Abo simi ya, Tripura rajyo wo joto TSR battalion tongmani, ei TSR battalion ni headquarter bo zaga wo hwnwi sing kha khe ADC area ni bisingo. ADC area ni bisingo simi de TSR ni headquarter ni swnamjaknani zaga ba. Abo sabai phuru, samo zaga bagwi rw, IPFT rok tini sal porjonto 1 inch phano zaga yakar ya khu, agami dino bo yakar glak, abo oro zaga wo basabai guarantee ri klamai thango. Sabo Tiprasa ni hano phalai siya, sabo Tiprasa ni hano buini thani yaphar. Sabo Tiprasa ni birman no, Tiprasa ni kepal no sabo phalai sa. Reality no chung jori uansuk kha hing khe, previous history no chung jori tobu kha hing khe, aphro khe chini bwkha wo guli tokjakmani hayung wo chini tatu buku rok. Aphro khe party ni kok sao hwnwi bokhrogo thuk kajago. Aswk bosor gonotontro no twiwi nai rajyo wo dokhol khlai sorkar chalok kha. Mizoram o thangwi nai di, Meghalaya o thangwi nai di, Manipur o thangwi nai di. Tini recently chwng nukha, NDA government phaimani bisingo gonotontro tamno hin Tiprasa jara party khlainai rokno khulum di. Gonotontro ni raida tamno hin Tiprasa ni se party ni neta rokno sadi. Recently NDA government 2019 ni 17tomo Lok Sabha nirbachon ni khomota phaimani loge loge no Jammu Kashmir tei Ladakh no tamo khlai rikha. Ladakh matro 3 lakh borok kaiya. Sei Ladakh 3 lakh borok kaiya rokno se tini Kashmir bai satok jakmani no tini Kendro sorkar ni thani ahban khlaiwi Ladakh ni khoroksa MP tini 2019 o tini pass wngwi phaimani loge loge parliament o thangwi chirigwi 3 lakh Ladakh ni borok rokni bagwi Union Territorial Council tikhlai tlangwi thangkha bwi. Chwng khe tabuk se porjonto bo issue no parliament o thangwi kok sanai. Hai khe ba Tiprasa ni issue no kok sanani bagwi se aswk khe kiri laio. Abo khe IPFT ni simi daityo.